Hola y gracias por sintonizar mi canal Enfocándome en mí, donde los ayudaré a aprender maneras de enfocarse en sí mismo para aumentar el pensamiento positivo y mejorar su bienestar. Hoy me gustaría hablarles de la bondad y el bienestar. Muchas personas encuentran que es natural que sean amables con los demás y disfrutan haciéndolo porque los hace sentir bien. Sin embargo, es posible que no se den cuenta de cómo también los ayuda a ellos. Existe una conexión entre practicar la bondad y mejorar el bienestar, tanto para la salud física como emocional. Les daré ejemplos de formas de practicar la bondad y cómo el hacerlo los impacta. Durante su día, es posible que aumenten la amabilidad hacia los demás y hacia ustedes mismos, lo que al final del día ayuda al bienestar de todos. Cuando se practica la bondad, se dan cuenta de que están haciendo algo por otra persona de una manera que demuestra que se preocupan, son comprensivos y lo hacen sin esperar nada a cambio. Sus acciones pueden demostrar compasión hacia los demás, mostrar su generosidad y que están siendo atentos y considerados con los demás y sus necesidades. Pueden mostrar bondad a otras personas conocidas y a desconocidos y pueden hacerlo de forma directa o anónima. Hay muchas formas de practicar la bondad hacia los demás y pueden ser tan simples como ser amable, felicitar a alguien o incluso simplemente sonreír o decir buenos días. Les sorprendería saber cuántos estos simples actos de bondad pueden alegrarle el día a alguien. Hay personas que practican lo que se conoce como actos de bondad, sorprendiendo a los demás con gestos amables. Es posible que hayan oído hablar del ejemplo de personas que hacen fila para comprar café y la primera persona paga dinero adicional para cubrir el costo del café para la siguiente persona en la fila. La persona que recibe el acto de bondad suele estar sorprendida y agradecida, sin saber a quién agradecer directamente, por lo que puede sentirse inspirada a mostrar actos de bondad similares hacia los demás a lo largo del día. Otras formas de practicar la bondad es hacer cosas por los demás que pueden ayudarlos en áreas de necesidad, como ofrecer paliar la nieve por alguien, ayudar con una mudanza o ayudar a alguien que tiene problemas con su automóvil. También pueden mostrar bondad reuniendo artículos que ya no usan o desean y donarlos para otras personas que los necesiten. Pueden donar su tiempo como voluntario en lugares como despensas de alimentos locales o otros eventos comunitarios. Si hay alguien detrás de ustedes en la fila del supermercado y tienen menos artículos, pueden mostrar amabilidad ofreciéndoles que vayan frente a ustedes. Pueden parecer pequeñas cosas, pero muchas veces son las pequeñas cosas las que significan mucho. Pueden pensar en un momento en el que alguien les mostró amabilidad y recordar lo bien que se sintió recibirlo. Se siente igual de bien practicar la bondad y se siente muy bien ver cómo sus actos de bondad pueden ayudar a los demás. Muchas personas aprecian cuando otros muestran actos de bondad y dado que aumenta las hormonas que ayudan a las personas a sentirse bien, entonces los que muestran bondad se sienten bien con ellos mismos. El mostrar amabilidad es útil para quienes lo reciben y para la salud emocional y física de quien lo brinda. Les ayuda a sentirse mejor de su estado de ánimo, una mejor autoestima y sentimientos de felicidad. Puede reducir el aislamiento o sentimientos de soledad, ya que establecen y fortalecen las conexiones con los demás. También ayuda a reducir el estrés, lo que puede ayudarlos a sentirse más relajados y mejora su sueño. Es beneficioso para su salud física de varias maneras, como mejorar su respiración, reducir la presión arterial y los niveles de azúcar en la sangre. También ayuda a mejorar su sistema inmunológico, lo que ayuda a prevenir enfermedades y puede ayudar a controlar el dolor. Aunque mostrar bondad tiene muchas recompensas, es importante establecer expectativas realistas con la forma en que muestran bondad, de modo que al hacerlo no aumente sus niveles de estrés ni los afecte negativamente. Un ejemplo de impacto negativo sería el de una persona que se ofrece a hacerse cargo de un proyecto de trabajo, todo por su cuenta, pero luego se retrasa en otros trabajos y después les afecta su empleo.
Entonces, cuando practiquen la bondad, consideren hacerlo dentro de sus límites y en lugar de ofrecerse a encargarse de un proyecto por su cuenta, pueden ofrecer trabajar en ciertas áreas del mismo con otros en el trabajo como un equipo. Esta sería la forma en que pueden aumentar la amabilidad hacia los demás y hacia ustedes mismos, para que todos puedan sentirse bien con los resultados y ayuden el bienestar de todos. Pueden practicar la bondad hacia sí mismo y hacia los demás en cualquier momento del año. Es muy importante que siempre se muestren bondad consigo mismo, dedicando tiempo a cuidar su salud y sus necesidades. También desean practicar el diálogo interno positivo y usar la amabilidad en la forma en que se tratan a sí mismos, incluyendo sus palabras. Cuando son amables consigo mismos, disfrutan y aprecian más de la vida, sienten más alegría, aumentan el pensamiento positivo y mejoran la salud y el bienestar. Si les gusta este video, asegúrense de presionar el botón me gusta, compartan el video en inglés y español, recuerden suscribirse y comentar a continuación. Déjenme saber cómo están practicando la bondad y mejorando su bienestar. Gracias por ver este video. Cuídense. Espero que disfruten el video de relajación.